est un homme de neige. Elle avait toujours ça dans la tête. J'ai mis de la glace dans sa cervelle. Nous jouons par manette si je plongeais dans le jeu. Il fallait plus de glace à neige pour la voir défunte. Le feu du cœur de nos parents féroce et long. Et pour me débarrasser de lui, et j'ai profité de ses joues. Il ne s'attendait pas à une tempête de glace si forte. La plus préférée, nos parents l'aimaient clairement plus. Alors quand j'ai regardé par la fenêtre, le bâton le long de la côte, la gueule est agrandée dans cette petite pièce. Donc seul est le destin glacé. Dans mes plans de prendre le trône. Même si nos parents étaient partis, la montagne devint sa force. Je n'ai plus jamais son esprit si ce n'est qu'il eût grandi. Mais s'il y a une chose que l'on ne peut pas supporter, c'est la chaleur d'esprit mêlée à une rage enflammée. Donc, même si je te déteste et qu'on ne peut faire confiance à les hommes, il fallut les deux pour briser son cœur. Il y a un grain de glace que je sens en toi. Et avec un de lui, je devrais brûler en poussière. Mais je ferai pas les âges de ma froideur. Quand je ferai des chansons, on me casse. Et la mort est le fond du crescent d'hiver. Libérée de ma sœur, laisse-la t'aimer jusqu'au trône. Brise-la avec malveillance. Libérée de l'ivraie, à cœur brisé, saccagé, ne peut plus se défendre. Alors elle comprendra ma douleur. Bientôt ma confiance sera nouvelle. Elle pensera que je suis la seule qui puisse gêner sa peine délaissée. Je remplirai son cœur vide de mensonges. Puis je le détruirai. Délivre.